lagi. Kemal lagi ngambil akhirnya guys, dari jam 17.15 sekarang jam 17.39, 25 menit. Ini belum 250 halaman.
Ini udah kamu masukin apa? Kok nggak ada itu? Apa emang nggak ada? Nggak ada WA. Nggak mungkin hanya tikung lagi. Mana? Bikin batu foto ya? Kalau ini dibuat. Oh pernah? Pernah domainnya. Kamu jawaban? Jadi guys, awalnya itu Kemal mau pesan ricisnya yang free cut twice, tapi ternyata tuh ini terbatas dan pas kita sampai sono tuh udah habis.